Kedamtang 2017 aningkan ahut Socheng constituency angkang arlo kadokave hum 130 kekim vek nangji adim along hum 70 ansi kekim kerang ponchot aphuthak kedamtang Phre niphai 18 arni Chinthong ITDP Block a Conference Hall along mei padopon. West Karbi Anglong District angkang lakha phli Socheng MAC constituency angkangpi kapachingthur ponji aphan pura Chinthong ITDP Block pen penang an saideng ponlo. Bonta kachingthur asai amo kedeng pon ateng pen kechun thektherek aphuthak kopi koson akesung doma pu kachiniji aphan pura isi arsikjit kachingvai padopon. Socheng constituency arlo PMAY-G ahemso prapjin pen kapatang ponji aphan MAC Hetsing Rongphar lapen BLCC members kedo-an pen kachingvai pado. Chinthong ITDP Block arlo PMAY-G ahemso ahokpet kekim vek nangji ahemso lake hum 130 sanction ponlo. Bonta ahem kekim vek abangke hum 72 anchotsi kim ponlo. Lasi prapjin pen kapatang ponlapji aphan pura MAC Hetsing Rongphar pen lamthe chechak pon. Kedamtang lapen non kevangjilang nelitum dak block pen mate rong rup aphan hemso pen danglok dak widower pension punoi ma old age pension punoi halo aphuthak isi pen isi kapachunpi aphuthak si chingvai ponlo. Lasi non pini penap tongsekot pen abang neli dak neli homosti lo, Socheng homosti along kadokave hum 130 an hemso dolo, kacha house, lasi labangso keduk kelak atum aphansi kipi ponlo. Halaso kipi pon ateng pen lapen kelong nang lapen aron ateng nelitum kekim pi ponji, kerang pi ponji aphansi pini dak nelitum kadokave neli dak homosti along pen along pina local committee ma PA polling station pen BLCC member vanglo, alanglitum pen chingki chethan ponlo lapen laso chiklo kejut angbongsi nelitum labang hum 100 ahem abangke BT level mate la BIM level an abang patang pi ponpo. Lasi chingvai pon. Laso along ahavar ahavar tin setame kenangsot alo haihui kachesik mek akenangsot Aadhaar card pen voter ID link dun nangji puta Gram Sevak ahin pen pachinidun. BLCC members kedo-an pen chingrumsi prapjin pen kepatang pon daprangji aphan lapen MBREGA asai amo setame kedeng pon thuji aphuthak lamthe kadokave pen kachingvai pado. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.